La tragedia eterna de Popocatépetl e Iztaccíhuatl. Hace mucho tiempo, cuando los dioses aún caminaban entre los hombres y las montañas hablaban con el cielo, dos corazones se entrelazaron con una fuerza tan intensa que ni la muerte pudo separarlos. Esta es la historia de Popocatépetl e Iztaccíhuatl, una leyenda de amor, traición y eternidad. Iztaccíhuatl era la princesa más hermosa de la nobleza tlaxcalteca, conocida no solo por su belleza, sino por su corazón puro y bondadoso. Los poetas la comparaban con el primer rayo de sol que ilumina los campos, y su risa era como el murmullo de un río cristalino. Muchos hombres deseaban su mano. Pero ella había entregado su amor al valiente guerrero Popocatépetl, un joven conocido por su valor en la batalla y su lealtad inquebrantable. Antes de partir a la guerra contra los aztecas, Popocatépetl pidió al cacique la mano de la princesa. Aunque el cacique aceptó, le impuso una condición: debía regresar victorioso. Así, con el corazón lleno de esperanza, el guerrero partió, prometiéndole a Iztaccíhuatl que volvería para estar juntos por siempre. Los días se convirtieron en semanas, y las semanas en meses. Iztaccíhuatl esperaba pacientemente, mirando el horizonte, pero su felicidad fue destruida cuando un rival de Popocatépetl, lleno de celos, difundió una mentira cruel. Le dijo a la princesa que su amado había muerto en combate. La noticia fue un golpe devastador. Iztaccíhuatl, incapaz de soportar el dolor, se dejó consumir por la tristeza hasta que finalmente su frágil cuerpo sucumbió. Cuando Popocatépetl regresó victorioso, su corazón se rompió al saber del destino de su amada. Durante días, lloró su pérdida, negándose a aceptar la cruel realidad. Finalmente, decidió honrar su amor eterno. Mandó construir una gran montaña, hecha de los cerros más altos, donde descansaría el cuerpo de Iztaccíhuatl. En la cima de aquella montaña, Popocatépetl colocó a su amada y, con una antorcha en la mano, prometió velar su sueño por toda la eternidad. El guerrero, incapaz de separarse de ella, se arrodilló junto a la montaña, y así permanecieron, dos figuras inmóviles, desafiando al tiempo. Con los años, los dioses, conmovidos por su amor, transformaron sus cuerpos en montañas. La princesa Iztaccíhuatl se convirtió en una majestuosa montaña de forma serena y dormida. Mientras que Popocatépetl, con su corazón ardiente, se transformó en un volcán, cuya antorcha todavía arde en memoria de su amor perdido. Dicen que cuando el volcán Popocatépetl arroja fumarolas, es porque recuerda a su amada, y el fuego de su pasión eterna se enciende una vez más. Así, estas dos montañas permanecen juntas, testigos de un amor tan poderoso que desafió incluso a la muerte y al paso del tiempo. Si es de tu agrado las historias que se cuentan aquí, te invito a que des me gusta, te suscribas y dejes tus comentarios.